too. You know that I love you, baby. I'm phoning one more, I want you, baby. I go do anything for you. Stand beside me, yeah. My baby, I've been thinking about you. What is it that you done to me, oh? Eh, jalo ngacabanga, hlala thetha ngawe. Did you pour me a love potion, oh? My baby, I can't stop thinking about you. Undenza Antonio, kuthenga lale busuku. Esithandwa sami, baby, I've been thinking about you. Undenza Antonio, kuthenga lale busuku. Esithandwa sami, baby, I've been thinking about you. You, all that I need, baby, it's you. Oh yeah, yeah, yeah. I cannot imagine life without you. Stand by some, I'm thinking about you. Ndihlala ndithetha ngawe, hlala ndiphupha ngawe. Lakhaya kukaSibiya nami ngwakaSibiya lapha si kubhizi nje sitohlangabeta lubanzi loma lukadana walakhaya luwatekwa lakhaya ngwakaSibanze kaGoje lusuka le Big Band emndobandobeni lendazi lubanzeke ekulapho khona kwakho lobuhlobo baleka Sibanze nalo bala kaSibiya butoqiniswa buqiniswa kanjani ke lesikubhekile ukuthi baletha amagoti laba kaSibanze lona lo watekwa lakhaya senyalo bayamletha ngalokusemthethweni thina samteka lakhaya ukuthi sifuna abe ngumalukadane wakithi sihamba sabatshela leka Sibanze sotekiwe manje na ke sefuna bakaSibanze bavume ukuthi siyamteka simenda malukadane wala ekhaya ngaleso sizathu ufuna ke bade batosikhomba lukhalo basitshele ukuthi lo muntu lona lesithi thina ngumfati umuntu lo kanjani sithe kuthola konke lowo kulaba labasuka leka Sibanze zona masinyane batabangena la igedeni kukithi ke ukuthi njengoba sesithe thina simbonile ukuthi luhlangalo lukahle insika lefanele ukuthi ngavusa lo muntu akaSibiya siyavuma yini naloku lebasitshela kona ukuthi umuntu lophilile umuntu ogulayo umuntu kanjani ukhalo lwakhe lungaka sekuyawu decide thina ke sibonga sivele kufanele siyamvuma yebo Sibanze simthathe ke simngenise endlini akhona kulungiselela lo mndeni wakhe Sibiya ucine njengoba sithe thina sibona lugodolo luhle lolutawakhala likhale bantu lokunye kutase kuyachubeka emva bese bafikile sesibona ukuthi okunawo sebakhona bagidwa ushamlulungwane kuyalilitela ngaleyo ndlela kwakhiwa lobuhlobo kanjalo njengoba ubona nje baphithitela abantu shothi batohlangabeta amagodo akubo bamthandzako wabo kutabe kubhizi nje kutawube segcineni ke sekubusiswa ke nangenkonzo ke sibusisa lona libanzi sifaka umfundisi egazi ukuthi awu
akasibusisele nangumndeni nasowakhekile kuphile lakhaya abantu livuke limengethe inyawo lakasibiye ngiloko mfundisi siyabonga sibe la etingomini umkasitimela Thobela. Ngihamba njani emabhodweni manje? Emabhodweni kuhamba kahle kakhulu. Nawungabuka isikhathi sakho njenyalo ngathi sesiya ngesekucedzeni emabhodweni. Kuyaphekeka mntanami kakhulu. Kuphela siphazamiseke khona kusukela siqale kupheka. Nalabo makoti balakhaya bayapheka. Abanye bomakoti bahlala endlini. Laba nje sipheka nabo labangeni. Bayasebenza bonke labo makoti. Yebo Nkosi. Siyababonga bomakoti labanjena. Amabhodo bayawabamba. Nkosi yami. Neliparish bayalibonza. Phela liparish liyabalekelwa bomakoti. Manje uyadoja nangilotaka. Eja bayalibonza liparish bomakoti balakha. Ubalekela kaphuma kuthi uyadoja. Siyabonga mfana nemabhodo hamba kahle. Tonke amasaladi akhona. Amasaladi ongakhona inyama tonke tikhona. Kuyathoswa netipinathi tikhona nemasaladi akhona. Yonke lento ikhona mfana. Nelo kuzonena bathi nestambu mfana sikhona labo gogo nje baphume nematinyo labo gogo stambu sivuthwe sisebhece Lona ngogo ngosimini ngogo masiya ngokwenza lo Dlamini sokutala kubanze gogo usuke ubuyiselwa umfati lophekile aphekelethelwa bakubo abuyela kakhe. Okay, go. Kwende kanjani ke nasebafikile sebamkhapha? Yini lesibheke ukuthi yendeke la khaya mase bafikile? Nasebefikile ke bayemukela. Wethula likhaka sine bayitobe besithi likhaka nyalo situtulu le bakhamka nechwala lokuphisiwe laba bekhabo makoti nabamphekele tele. Emukelwa ke bayangeniswa kagogo. Sebatawubingelelwa ke lapho gogo. Sebayakhazela ukuthi betangani. Basho ukuthi balethe makoti ngabo labatasichazela bona ukuthi sifuna bakabani bathasiletse na umntwana. La ekhaya kabani. Nimsiphathela kahle ke umntwana. Nangabe kune ukugula thite labaqhamuka nabo kubo niyakuchaza ukuthi mane unesifo thite lakanaso lo mntwana wethu. Nangabe aphile saka bachaze ukuthi uphilile umntwana akanasifo nini bakabani. Nangabe kawuvela isifo siyabe sicala khona lapha ekhaya. Bingelelwane ke gogo ke lelo chapha ke ebetanalo bathela basiyanatha sesi yangena ke tinkulumeni sibona beta nje njengoba nathi ukuthi umphane wabo imendelo siko lo lokulandzelako ke nyalo babheke ukuthi bona laba balemtini lokuthi ke lokunjengani lokunjengemalobolo abese soyabuya futhi sebamletha ke ngemthini sotogitha umthini ubanza ke ngiyilo njalo bona nami ngwakankosi sibongo ngenzeka mkhwanazi
la kukaSibiya wenza umkhula wami kulethwa umshana umfathi wemshana nafika la ekhaya nasuka la ekhaya kulethwa lo makoti baletha isikela lakhe ikhuba lakhe sengibolotshwala labusho usinawo latakho lesigubhu lesikulutula sekukhe manje nangabe kunedere futhi bamnike amadere futhi ukuthi nawo latawupheka ngabo abese bamshiya-ke bahamba sekuba nemlomtsimbi logidwako-ke selapho utawuhlambisa bomaketala bobabetala bo-anti kuphele lapho semfati wasekhaya lolu bazi ngumfati lomekezile bammekezisa bese uyekhaya kubuyogeza libovu soyabuya nalotshwala sobamchuba bakubo ukumukela la ekhaya sesiyamukela simakoti wethu nami sokhona sowala ekhaya ungathi soyahlambisa ngoba bawuhlambisa bomaketala ente vele ungathi hey sembukisa kusafana nakatsi kuye kusekuthanzeni kwakhe ahlambise bomaketala bobabetala abanike itindishi labanika tindishi sekuhlambisa kwakhe kusho ukuthi sekulomthimba sekukhathe ngaloku kukholwa kwethu sokhanza ungena ekukholweni seungasi semshado sekushwamba kwanya konke kodwa lento yinye ubengicela ukungichazela ukuthi njoba uchaza usinyalo leshintsho lento ngifuna uva ukuqala ukuthi belenteka kanjani lehlelo lwakhona ukuthi bekafika kungenwe endlini kanjani bese bangena endlini kagogo bangene ababingelelwe basho sisicubeni angimakoti wenu ngithele lobotshala nikunathe la ekhathi endlini uthi senimukela nyalo sekunjinjini nomakoti uqhamuka netinto soyanimbathisa songathi vele mthimba simele sathi ukuthi mthimba ngakulethela sengilobuka okay mibafika nsambabo nyalo baqhamuke ngibukela nje abakafiki sikhathe bona thina kanti kube bebalele la makoti ngawuvuka ekuseni bashanyela libala bayebokhe emanti bema egedeni babachithise lamanti baphize bajike babuyele emuva babona onkani bangena lawo yana kusendeki kuvile la kuhamba khona Sasibonise nyalo nje ngabashanyele la uyabathi mina bapheka basiphekela siyadla nyalo kwendeki soqhamuka nje thina seniphekela bona bayadla bani gqokisa labanibhathise ematshalo nako baji umthetho sekunjinjini ungele kwenjinjini umthetho lo kanjani lo mthetho lokhuluma ngakuthi understand kahle la kulo mthetho ukuthi nawuthi umthetho sekude kadzeni bekuyinkubo ukuthi ubanze lifika ntambama nalifika ngalesihlanu uyafika buyalala ekuseni lokwa ngabo 4 kusuke kusile bahamba bokhe imali kube nalabagaza egedeni la ngiandi nabaqhamuka lamanti babachithise bajike babuyele emuva bokhe imali senkhani bangena nabo bashanyele bapheke baniphakele nidle namhlanje ngeke bazapheka yabona lo kulula lo wemashangane lo manje meselo lokugada Sasiyelela mama uyajabula maketela sasiyelela mama Sangale ndombe mhlophe kangaka simanza Sangale ndombe mhlophe kangaka simanza Oh, sasi
Kamngane ntombi emhlophe kangaka simondolia. Kamngane ntombi emhlophe kangaka simondolia. Oh, sasiyelela mama simondolia. Oh, sasiyelela mama simondolia. Kamngane ntombi emhlophe kangaka simondolia. Kamngane ntombi emhlophe kangaka simondolia. Oh, sasiyelela mama simondolia. Oh, sasiyelela mama simondolia. Kamngane ntombi emhlophe kangaka simondolia. Oh, sasiyelela mama simondolia.
Siapela kumusbia. Tinge wasiti ngabangsi. Wakala lupi moda ada berpas pada mes. Wow. Sanbunan Gusban. Jangan Gusban.
Sanibonani mthini. Sizesaz. Sanibonani bosibanzi. Sizesaz. Sanibonani Tithandwa tethu. Sizesaz. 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 Hawu. Bosibanzi. Sibakasibiya lebakithi. Sijabula ukumbona nje siyacabanga lokuthi nambe kahle endleleni bakithi. Nashilitela nashuka. Ngifika imoto netitimela nazo ngitofika nabo ekhaya. Awubabeke insando yethu sini bakasibiya kanye nani bosibanzi. Benzani emdala libalele singazi ngoba nje sibukana ngoba umdala uyangafuni ngawo manje ibhansi ishayisele ibhansi siyajabula ke nabakithi ukubona uplo lokube noma kodwa wakithi tabuloma ukhuluma kakhulu sibanzi sikuphelele ngibo laba bonke laba bakasibiya nabo ngakho ngeke sabhekale sibonga nje ukuthi senhliselele umuntu wakithi nebakithi kodwa ke inkulumo lefinyenti idini nithonyeke sile nje sikhangela siphindisele futhi ukuthi basiteni bakabani Sengifiselele ukuthi banze bazifuna ukuthi asibethele umntana sesathi akaze umntana wethu bathi ngoba vele bakhombisa ukuthi ngithandile ekhaya asiya asiya ujabula sibanze bude lokuthi ngoba umntana uyekhona lana ukula la ngabe khona ngabe sekuqale khona ekhaya ngithume kona ngabe manje
La makoti njani? Nada de dar uma possibilidade. Não sei se ele viu mais lá para frente, se assumiu minha tia, se não vai te brilhar. Não é isso, é só uma pessoa que acha que vai para o bom. Siyabonga abakhotshi sawulungisa. Abazala abasingilokuhle lokho ukuthi umuntu nakahleli nemntwana umuntu ufuna athi lelo cala lelo ngiko nje itolo besingafundi kuthiwa kabhenda le ntonga wena manje le ntonga siyoyibeka le ntonga le ngoba kusasa singabe singaphi emhlabeni lebantwana lesabashiyela ngoba ukuthi nayo intonga le bayithi Ligayona bakasibani siyabonga kakhulu kuhle kunyendi kuhle kunyendi maka isikolo kuhle kunyendi ke singakhuluma sesimukele intonga ngicabanga ukuthi-ke sesiqhubekele emndeni ngiyaloku endlela endlini ngoba sifuna nanigitsa nishe ninambezi angathi noma masuka
Bathatha ababhukuma khona kuseleni. Ukuhlala kwethu indlela siyafundisana ukuhlala kwolunye ukuthi. Oh, kuyavakala ngithi inkomazi. Ngoba la khaya khona yini. Umuntu okwathi ingane. Utalo la khaya. Ngoba ngilokhala kala lo. Sanibona. Sanibonani.
Got
uyabulala sibimbi uyaphelisa diye ex yami ngibonga into eyasihlukanisa lowa manje kuthi mangibamba izulu ngesandla uma isengibamba ngezandla inhliziyo ishaye ngamandla umlomo muvale ngesandla ingaziphume ngaphandle awudala isithuma mfanye ufana ufuma ufele manyalo senyofela khona iy'thombe zakho ngiyithumela ama-ex wami yaphela khona awunithidile DX yami no turn around Solo wahamba uyazi mina ngiyebi Azongithuka mina ngijabule Sengahlala ngijabule mina uyazi ngastress uyazi ngilezi thuba maweki Ungazi ufuma ukuthi ngiwini loto I'm so pumped for the party ngiyebi Kena mind umubaloni yangishayina ngibudi Inhliziyo yami wena uyikhubazile Nasemzimeni ushiye mbudile Ayongitrekile, utayongitrekile Sengihappy mama, ngigenile Mina ngijabule ngiyastrenya mami Sami sesahlala sikhona yazi inkinga zami zaphela sengihlala ngimuthi noma bengathi mina ngiyeleka kuwe fanele bengithele luphozile ngoba kuningi engidlule kuwo enamathemba ami ngawe awasekho fanele ngihappy awunoma ungathi ngilungile kodwa ngibuyele emuva never futhi soze ngibuyele Mina ngiyebi
nguye. Are you in, man? Are you in, man? Are you in, man? Are you in, man? Sound away. Are you in, man? Are you in, man? Are you in, man? What's in, boy? Are you in, man? Sound away. Am I lighting? I got a patchy scene. Patchy, valley. Ngithi uthanda imali konje uhamba ngani wena ubuza bani bekumele uyenze iplani lokuthi uphume ngestrati bese uthathi dusty ungabi nendaba noma ungathani bese uphuza amanzi angithi awunamali wesisi nalivati uphuza uhlale phansi thule ngathi uyasi zonke indaba zamalayinani man uyaphapha man uyinkinga man awunamali we uyaskita man usibhekile we uyaphapha man ozalana we ukalana man ayi wena man izalana we man uyaphapha man awunamali man uyaspita man uyakhera we uyasibheka man ozalana we sukalana man ozalana we sukalana man ayi wena man batha mavusa wekho yegalenga fike batini ungena manje ona uhlale ekhaya abuka utshwala
Sande pantini njalo umntwana amavusa wekho ngigalendo ifike pantini ungena manje wona uhlale ekhaya abukho uthanda sande pantini njalo umntwana well story uvela bangintoni awusikhele wena ufuna ukuphuza bani ngoba ikamahala sorry lo mntwana well story uvela bangintoni awusikhele ufuna ukuphuza bani ngoba ikamahala sorry. Libonga
nafakatha kekho longalinganiswa nawe ungcwele babuhlede esihlalweni sebukhosi uyabusa ngebungcwele uthinte ngikhosi evini lakho in Luke 1:37 that is impossible with you O God egameni likaJesu lokungenteki babe kubambu kuwe kuyenteka nasemini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyalethemba babe ligama lakho leli ngetulu nkosi kwamagama onke leli zabula yonke babe imisedari babe yaseLibanoni leli phambana nkosi nemaplenza lomubi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sesimukela nkosi kwenteka kwenzambo yakho nasemini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uyinkosi yabusa naphakathi Kristu siyabonga Thank you Lord Madolo onke ayakhothama kuwe ayethe bayethe wehlukile wena awulinganiswa awulinganiswa